Politics kan ti tikah hin a zuammi he ceih hi pakhat in song ka zuam. Zan khuadei zong ka ceih kho. Cun a zuam lomi sinah khan cun a chim zong khi a nuam lo cu. Ca cun vei a zuammi kha bia ruah hna usih ka timi si. Pakhatnak ah mu. A pahnihnak ah tlawmpal te vun chim ka duhmi cu atu i bia kan ruahmi hna hi ahohmanh in ka fialmi si lo. Cun aho bu zong kha zei kan ti lai representation ka tuahmi um lo. A pathumnak ah tulio kan dirhmun hi Mirang nih crossroads an ti. Khi crossroad timi cu zei ah dah kan kal lai khi vai lung awṭawm khin laklawh dirhmun i a ummi khi kan si. Phundang kan chim cu aa laklawhmi kan si. Kan dirhmun zong aa laklawh. Zeitin dah kan kal lai ti zong kan i laklawh. Cu kan kal hnga dingmi lam hi tah fiang ma fiang lo ti bantuk khi thil tampi aa ton lio caan khi si hei ti a fiang te chim ahcun a phi hi um lo. The solution, where is the solution of the conflict kan ti tikah hi ti hin a si awk si, hi ti hin a si awk ti ti bantuk ngai khin thil khi chim awk khi a har ngai i asinain thil a fiangmi cu tunai kan chimmi pakhatnak ah kan Chin miphun kong in chim u sih law fragmented zahan zong ah ka chimmi a lung aa nge lomi, a ruh aa chunmi, aa simi kan si tu lio te hi. Cucu vai zei ti hmanh khin kan lung aa nge ko cu khai ti chim zong a si lo, makha kha si lo ya te cun kan langhter khawhmi um lo kan lung ngen na. Cucu zeitindah kan tuah lai timi kha ruat ṭhan u si lo. Cu kan vun chim hlan zong ahcun vei pakhat te analysis bantuk i vun ruah haumi cu kan dothlennak hi 88, 88 in kan zol. Cucu 88 generation kan timi cu kanmah hi kan si. 88 generation is the most significant generation kan si. I atu ah hin kum 60 cawng lawng te kan si dih i atu i Kawlram i political actor nan timi hna kan timi hna vialte khi cu generation ah khin tampi cu kan um. I a pahnihnak generation cu cu i a vun dot generation 96 generation kan ti hna i cucu ho pawl din si cu tu i Salai Thla hi ti pawl do Zin Ma Aung te pawl kan timi hna pawl khi 96 hrawng i Kawlram politics ah zei kan ti lai uprising a rak hruaitu hna rak hruaitu khan si. Cun saffron timi kha um ṭhan, phungki pawl an rak vei lio kha mah generation pawl zong kha an um ṭhan i atu 2021 hi cu spring revolution kan ti silo ah Gen Z generation Z pawl generation kha a rami kha kan si tikah khan a zeimaw caan gap kha um ya cun 20 years or 40 years gap um cu kan nih 88 le 2021 karlak ahcun kum 30 le ti kha gap um cang cu gap tete zong kha karlak ah man um pa ko tikah hmuh ning le thil tuah ning le vei kha zeitik hmanh ah khan aa khat kho lem lai lo. Zeidah ka chim duh ti si cu kan nih Chin zong ah 88 in revolution kan tuah i Chin National Front kan der. Cun Chin National Army timi ralkap kan ser i a tawinak in chim sun kum 24 a rauh tiang ah khan 92 nunnak a dih Laimi kanmah Chin miphun ah. Cun kan u kan nau kan chungkhat tampi na tel ve ko lai. Cu nih cun atu i kan chim lengmang mi cu atu i refugee influx of refugee timi a chuahpi mi a si. Cu revolution ruangah. Ida ka chim duh ti si cun mah kha 24 years ka timi cu 2012 January ni ruk i ceasefire an thut ah khan kum 24 kan tling ka tinak a si. E kum riat chung kha Kawl cozah he bia an i ruah. Kanmah Laimi lawng si lo. Kawlram tlangcungmi vialte bu 21 kan rak si mah lio ah khan. Cucu ka chim ti cu mah kha kha ral a hriam a tlaimi bu 21 kha atu keimah ka ṭuannak Eurobama office nih hin thla 16 coordination kan rak tuah hna. Thla 16 chung kha rian ṭuanṭi kho ding in he tiah. Chiang Mai, Bangkok, Rangoon mah pathum ah khin thlakhat a week khat lamang a ye po siwe ting kan tuah i donghnak ah cun Framework for Political Dialogue and Comprehensive Ceasefire timi kha 46 pages of document pakhat kha cozah sinah me hi ti hin kan kal lai timi pakhat chim khawh tiang khi coordinate kan rak toi ma hnu cun nan thei ko lai. Atu hi NCCT timi le atu hi Kawl ralkap nih an rak sermi silo Tinsing cozah nih a simi UPWC an ti maw, Working Group for Peace Committee ti bantuk kha thla 20 negotiation an i tuah hnu ah atu hi NCA timi hi chuak. Mah dih hnu cun နိုင်ငံရေးတွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲ kha chuak hi tu i phundang i kan chim si ahcun နိုင်ငံရေးတွေ့ဆုံဆွေးနွေးပွဲ cu Aung San Suu Kyi nih khan a min a pekmi cu Pinlung, sorry, 21 ရာစုပင်လုံညီလာခံ timi kha si. Maka khan political agreement kan neihmi paoh cu အခြေခံဥပဒေ kan ah khan kan remh lai. အခြေခံဥပဒေ cu 2008 အခြေခံဥပဒေ kha um cangmi si cu. Mah khakha Pinlung ညီလာခံ nih hnatlaknak a ngeihmi paoh kha အခြေခံဥပဒေ kha kan thlen lai i cun federal ah kan ser lai ti khi a kalpimi si. Mah kha kha a tluang ko. Zeimaw caan ah kan i chuih pah, kan i kan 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 khuk kha kan i zei kan ti lai, kan i tlaih pah. A donghnak ahcun ana ting tak ah rawk. Cu hlan tiang kha Laitlang ah CNF pakhat lawng kha revolution a tuahmi si i vei kha hriamtlai he khuazei ka poah peace process aa thok paoh hin a pakhatnak i an dilmi cu da si ti si ahcun ceasefire si. Ceasefire cu armed conflict a simi pahnih karlak lawng a tuahmi si caah mah hna kha phundang kan chim si cun Dr. Sui Khar bia ka hlan si cun ရှေ့ထွက်မင်းသား kan si ti. Nan duh ma duh lo zong ah Kawlram ah kanmah Chin miphun ah tapung a thomi cu CNF an si. CNF daihnak an tuah, kahnak an daihter tikah cun political dialogue kan ti cun mah kha ရှေ့ထွက်မင်းသား an si cu. Asinatein hi kan process paoh ah hin internationally mu stakeholder timi hi hodah an si timi kha political stakeholder hi identify kan tuah tikah hriamtlai lawng si lo, နိုင်ငံရေး party kha political party an si. Cun civil society groups timi zong kha khuazei ka process paoh ah stakeholder tuah an si. Ka bia ka vun fun lai. Cucu zeidah si ka chim duh ti ahcun 2021 tiang cu ရှေ့ထွက်မင်းသား bantukin CNF cun mah lio ah party sung democracy an ti ve caah အခြေခံဥပဒေ 2008 အခြေခံဥပဒေ nih a sermi နိုင်ငံရေး party pakua hrawng kan um. Chin party mah zong kha stakeholder an si ve. Cun civil society group mah ti khan civil society political oriented civil society ti an um, civil society environment group, human rights group, cu group kha group mah mah lak hmanh ah khan နိုင်ငံရေးဟာ pehtlaimi political oriented civil society timi kha telhchih khan si ve. A cheu nih nan theih men le 2013 ah khan Hakha ah khin Chin National Conference timi pi kan rak tuah, minung 700 kan rak kai. နိုင်ငံရေး party vialte an kai dih, civil society vialte an kai dih, hriamtlai cu CNF cu an rak kai dih. E mah nih khan resolution phun phun kha kan rak chiah i zeitindah hmailei Chin miphun khi va kal te usih, zeiti bantuk hin dah uknak phung khi va ngei usih, cun tu kan chim bantuk federal timi uknak tang kan um lai timi kha rak sui hnatlaknak te rak ngeih si. Mah cu vialte cu ana ting a rawk dih. Kanmah Chin ka Chin ca zong ah rawk, ho ca poah rawk. E kha tikah atu i emergence new stakeholder kan timi hna cu hodah an si? Tu spring hnu ah rak chuakmi mah hin Kawlram he hin zei kan ti lai, thazaang thar silo dohnak phun dang kha chuak. Pakhatnak ah kanmah Chinmi chungah cun locally established defense forces tabo cu Chin Defense Forces kan timi kha atu hi cu 18 plus kan ngei cang. Hriamtlai lawng te kha kha vialte kha kan rak chuak. Chim duhmi cu CNF plus 18 reng lo kha kan si cang cu. I cu zong cu vai Zeikhin dah aa chuah ti ahcun vei kha kan holh ning khin a kal ko cu. Culoah tribal deuh khin a kal i Senthang, Zophei, hala, silole Thantlang, Hakha, Mindat, Dai, Khumi, ti khin a kal i cu vialte cu tu i Defense Forces cu kai cheu cu an ṭhawng. Cheu in CNF tluk deng an ṭhawng. An ngan. Cheu cu hmemi te zong cu an um ve ṭhi san kan tam ngai i kha nih khan chikkhat te cu an do ṭi an ti ni zong bia kan i ruah zong ka chim le thil tampi kha an tuah khawh. Zeitluk tiang an tuah khawh cun Anortha operation timi Kawlram ah a ngan bik operation an tuahmi hi military operation an tuahmi hi ke communist an rak doh lio le KNU an rak doh hna lio tluk nak hmanh a ngan deuhmi tu Anortha CCA timi an tuah tikah mah kha kha kan ralkap pawl kha an i kom i mah lio cu CJDC an rak ti cu mah nih khan an rak hrawh bak ko mah sicawng pahnih khan hrawh bak ko chak thlanglei Laitlang kalmi chaklei Laitlang tingka bang zong rak hrawh piak dih khon kha kha success story kha kan rak sinain kan vun i then kan vun i then kan ti tikah ti hmuh thiam lonak tete vun chuah tikah nihin ni ahcun zei kan ti lai a tlangpi cun bu hnih kan i then kan ti nan cu nak hmanh khin a tam kan chim ah tam tuk ah map in piah hna ning law nan vai nan lung a tha lai lo kan tikah zeidara atu Kawl ralkap cu kan fragmentation an hmuh bak khan operation an thok ve i tu hi October thla ni kum an thok i tu nizan bak ah nihin zong internet ka rel hmanh a tampi Thlantlang kha kan lak dih cang an ti. Cucu Thlantlang cu Victoria Camp in cun nazi pakhat pahnih kan lawng si cu motor cu. Hi an kan det ngai cang. Ha? An kan det ngai cang i khoi zakhat ah 80 kan uk ko, 60 kan uk ko, 70 kan uk ko timi khi cu number sawsawh ah khin ka ruah maw? Asinain a dik ah hmun ah military position kan rak dawi hna nak military position ah khan tampi hmun an rak lak tikah khan hi hnu ah zeidah chuahpi lai ti kha cu kan chim kho lo. Cun Kawlram pumpi huap in kan vun chim lai. Min Aung Hlaing nih ana a ting a zanlei February ni khat 2021 February 1st mu a zanlei bak in statement a chuah i cu ni si cun pei 5 point political process sura political roadmap ti na ngei lam piah mi pung a chep panga chuah chu ma cu ning te cun a kal a kal a kal le zei ma caan ah cun zatlak an tong mu cu Kawlram tu kan tuanbia lakah Kawl ralkap nih Burma Armed Forces nih an zatlak cem cu 2023-24 kha si. Battalion, brigade, even command mu military vai command sitain kan timi tiang an tla thluahmah ko cu kha. Eh, kha tluk tiang kha military pressure kha an rak tuar kan tei ko sinain a donghnak ahcun a ti ning bantuk in ko puai a tuah election result ah an na an ti ning tin a duh ning tin result kha chuahter he amah tamara cang e tamara can ni ah inkhun a chunmi cu ni zakhat chungah ni zakhat chungah rak rau bia kan i ruah lai nan duhmi paoh bia kan ruah lai timi kha a vun kan sawm hoi kha tikah khan mah impact kha ngan ngai chim duhmi cu ni zakhat chungah vai ceasefire nan tuah lai maw nan rak kan mah hen nan i ceih lai maw ti khi si tikah mipi tam deuh cu kan lung a vai vuan Hihi vei kan tuah lo sual si ahcun ni zakhat chung ah min online kan i chawnh lo sual si ahcun bom a kan thlak ṭhan lai. Atu zong thlak peng ko cu mu. Zahan chim ning ah khan CHRO pawl kha zaangfahnak tein atu atu nizan nai te i bom an thlakmi vialte hi vei cazin kha an tuahmi si an nih. Mun ka ko ka ti zahan ka chim ani bak khan an rak ka kuat. Ka chim manh lo. Mah kha kha piah kha ka duh ngai hna nain zeitluk in dah tu lio bom an thlak timi hi kan ram ah a mak taktak khi si zo. I chim mah lawng kha si lo. Karen ram zong Kachin ram zong yak ata bom kan thlak thlo mai chim duhmi cu na ngai ye hin mu. Hiti hin political strategy a tuahmi cu ceasefire silo political dialogue ka tuahpi hna lai i khatalei ah zei kan ti lai military pressure pek ti kha si cu. Kha kha a chimmi a kan offer mi kha chim hna seh ti kha kan duh. Eh sorry, ra hna seh ti kha kan duh za military pressure a tuahmi kha si. Phundang i chim ahcun atu ni zakhat chungah vei zei kan ti lai political dialogue tuah, sorry, ceasefire tuah. Cu hnu ah anmah an timi cu an rak kaltak cangmi kanmah hriamtlai pawl nih an rak kaltakmi Naseti Supin lungpung san kha thok silole NCA timi kha peh. NCA he nin cu a thi lo an ti. Kannih lei pawl nih a thi an ti. Cun hnaṭhawng si chekhan upadi tangah yukok puai eh sorry na ngei tui sung suni puai tuah an ti. Annih hika lei nih khan hnaṭhawng si chekhan upadi cu amah zong nih a buar i a thi cang ti si. Khi kan baseline kha aa khat ti lo. E kha tikah bureau awk kha ṭha lo, va kal awk kha ṭha lo. Asinain pressure cu khuazei na rat mipi sin ra cang so. Kha bom an kan thlak dih lai, an kan nawn dih lai, an kan thah dih lai i bia nan i chawnh lo ahcun, bia nan i ruah lo cun ti bantuk kha a si tikah atu lio hi kan mipi zong hi nan lung a vaivuan men le ah ya an chawnh hna hnga lo. Ni zakhat chung i kan chawnh hna lo sual ahcun hitihin bom an kan thlak cu kan lo dih ko lai hi ti bantuk kha khuaruahnak kha a ngei. Zei maw Khrihfabu siloah hruaitu tete sin khin political pressure tete a rami zong kha hi um pah. Le cu cu atu hi kan dir i cucu zeitindah khatalei ah le tu kan i kan i rian kan ṭuanṭi kho lo, militarily kan ṭuanṭi kho lo, politically coordinated kan si lo. Atu lio hin chawnhnak kha ra selaw tahchunhnak ah pikpak cio khan kan chawn hoi sel lo, zeitin dah kan i tuah lai? Pikpak cio in khai nan nih CB pawl CC pawl an ra duh lo nan mah he kan i chawn lai ti hna selaw nan siarem hnga maw? Cun khai CB pawl cu vai vai nuai u to hlan i aa thok mi an si. Atu i an proposal hrim ah hin chawnh ding an i tel lo. Sorry, PDF cu nan surrender lai an ti. CDF pawl cu nan i surrender lai. Ethnic armed groups pawl tu cu ceasefire kan tuah lai, kan i chawn lai ti si. Chawnh ding ah khin kan in chiah hna lo ti si. Caan annih cu strategy an ngei ta kha CB pawl kha kan i chawn lai, CC cu an duh lo caah CB kan kan lung ṭha hnga maw? An kan ṭhen khawh phun ki. He has a lots of card to play with us. Mirang nih an timi cu khi zei bantuk joka ma ka hman lai, zeidah ka hman lai, ka tha thlai khat phunphun khan nei. Kan nih kha ma khan cun khi CC he CB he cu e ti khan kan buai peng rih. Coordinated kan si lo timi kha ka van chim duhmi si. E mah ta khan zahan zong ka chim cu donghnak ah divided forces will not lead to anywhere. Ha khuazei hmanh a kan phak pi lai lo ma kha. Siacun zeitin dah kan tuah lai timi kha kan vun pe te lai. Atu ah zeiruang ah thla fragmented kan si, zeiruang dah kan i ṭhenṭhek tuk timi ah khan na vun tonghmi ah khan pakhatnak ah kum gap kha na vun chim. Generation gap kha te mah ruang khan coordination cooperation kha tlawmpal a har. Cun kanmah Laitlang a si ahcun 2021 hlan kha cu CNF nih political process vialte kha zei kan ti lai a kalpi ko i zapi nih khan a hrawmmi kha tam deuh pi nih khan CNF kha kan i hrawmmi CNF kha hmaikaltu si ko. Asinain 21 hnu in cun CDF le a dangdang pawl an chuah tikah zei kan ti la phuaisi kan tam tuk cang. E mah CDF zong cu a base mi cu holh base in khan sermi si tikah khan kanmah karlak ah coordinate rianṭuanṭi kan i harh i a si tiah an ti. Cun atu ah tutiang kalnak ah vision kha ai lomi vision kan ngei hna lo ti pawl kha na chim i mah factor pin ah khan a dang factor um lo maw? Leadership ruangah atu bantukin divided kan si mi si maw? Cun a hlan i chaklei thlanglei Laitlang ti bantuk cun Lai Lumyu dah maw le kha pawl hna khi teh kha bantuk payoga hna khi teh ai tel maw? Atu i kan i ṭhenṭhek mi khi maw leadership cun adang atu i tribal kan ti la cu tribal issue khi teh na hmuh khawhmi um maw? Cun chim awk ṭha mi hna um maw timi kha follow up tawi tein cu adang kan vun chap la. Ta ka te clarify to generation gap kan ngeih caah disunity a chuahpi ti kha cu ka chim duhmi si lo. Chim duhmi si lo mu. Ka kha cu zei kan ti lai vei reason kha si lem lo. Ka chim duhmi tu cu si ti cun generation ki ṭawhlan i carry on kan tuah ning khi khi kha generation by generation in kan thluahmah ko hi ti khi ka chim duhmi si. Mah belte a reason tak hi ka fiang lo i atu ah hin local CDF vialte i political objective vision pawl khi an chimmi ka ngai tikah hi pawl hi cu zei kan ti lai military kan tei hin cun kan i ngol ko lai ti khi an chimmi khi ka theih lengmang. Maw hi ralkap cozah kan tei ahhin cun kan i ngol ko lai ti khi an hmurka i ka theih lengmang mi si. Cun statement an chuahmi ah hin ngaingai cun political statement taktak khi ka hmu tuk lem lo. Follow khi ka tuah pah ko. A fiangmi cu kan tei lo ah tah a um peng lai maw ti zong kha ruah hau cu. Tei hlah usih law tah mi CDF um sia cun zeitindah Laitlang ah tapung tapung ka hei te ko maw phundang cun Kachin ram kan um lio ah Buchok Zaw Hmai nih pungkan du ah tapung ve ba ba le ba tapung ti kan ti tikah hin zohchuknak le phundang te khin nan nan ruah tawn ni mi hi si lo hei ti pungkan ah tapung ve ti tapung kha kan um CNF plus 18 plus hmanh khi kan sang so cucu kanmah Laimi nih kan handle kho lei ma ti kha a question si. Atu hmanh kan i harh cang he fiang te ko hmanh kan i harh cang pa kha kha cun kan kan.